Jikok mande tahu, apo nan den rasokan, pasti aia mato mande balinangan. Baa ati ko rindu. Yo, santiang amat, Pian. Ndak sangko amat doh. Ulah mande dahunyo nan manikah. Terharu amat danga lagu. Santiang taragaknyo samo ayah. Itulah, Mak. Lah bara minggu ko ayah pai marantau kan. Alun juo ayah mangabaan awak lai. Taragak lo Pian samo ayah. Apolah kaba ayah? Janlah itu yang pikian Pian. Ang doaan sajolah ayah ang. Untuang-untuang ayah ang sehat di sinan. Nah, jan ang bao pikian bana. Kok yang masalah ayah, banyak yang ngantri tu amak. Da Zul ang sajo. Cubolah telepon ayah, Mak. Antah ayah sakik bagai di sinan. Antah batua apo yang kato Pian patang ciek tu. Antah babini baru bagai ayah. Ndak ado, Mak, nomor telepon ayah tu doh. Teleponlah, Mak. Taragak Pian. Lah, iyo tasimpan dek Mak patang, tapi kini takama lah, tacuci takama. Ndak ado nomor ayah. Deh, parah Mak mah. Macam bini apo lah Mak mah. Nomor laki surang ado simpan. Nomor Da Zul Mak simpan, nampak di Pian diam-diam. Pakai lope pulo. Amak yo. Iyolah, Mak. Pian masuak lu, lah ngantuak lah malam. Sok ka karajo pulo Pian. Vaksin. Eh, kalera diang. Amak baru duduak ang lah baranjak ang. Amak baru mandanga lagu. Taruihan lah. Kantuian ang. Dah, Mak. Pian ka mamimpian ayah lu. Tapi taragak ni, bisa lu mimpi babuek.